Республикӕйы контролон нымайӕн палатӕйы коллегийы рабадты дзырд цыд, афӕдзы ӕмбисмӕ сын цы бантыст саразын, уый хатдзӕгтыл. Ацы период ведомство куыста Хуссар Ирыстоны финансон ӕмӕ бюджетон фадыджы барад сфидар кӕныныл, сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕ. Проводилась работа, направленная на осуществление плановых и иных контрольных мероприятий. В первом полугодии 2026 года проводилось 11 контрольных мероприятий, из которых завершено 6 контрольных мероприятий, находятся в стадии производства 4 и приостановлено одно контрольное мероприятие. В целях обеспечения устранения выявленных нарушений руководителям организаций направлялись предписания. За отчетный период было направлено 5 предписаний. Ауадзгӕ мадзӕлтты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты сӕрмагонд документтӕ рабӕрӕг фӕткхалӕн цауты фӕдыл. Хуссар Ирыстоны контролон нымайӕн палатӕйы 2006 азы фыццаг ӕхсӕз мӕйы дӕргъы ӕркӕсынмӕ балӕвӕрдта цыппар ӕрмӕджы республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ ӕмӕ прокуратурӕйы барадхъахъхъӕнӕг органтӕм. Уымӕй дарддӕр ма арӕзт ӕрцыдысты финансон экспертизӕ ӕмӕ анализ, бацӕттӕ кодтой хатдзӕгтӕ Хуссар Ирыстоны ӕртӕ законы проекты фӕдыл, кӕцытӕ уый фӕстӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламентмӕ. Это о внесении изменений в закон Республики Южная Осетия о государственном бюджете Республики Южная Осетия на 2026 год, об исполнении бюджета Фонда содействия льготному кредитованию малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия на 2025 год и о государственной поддержке субъектов малого и среднего предпринимательства в Республике Южная Осетия. Коллеги ма сфидар кодта контролон нымайӕн палатӕйы куысты план ӕмӕ рабадты график 2006 азы дыккаг ӕмбисӕн. Проекты плана на полугодие контрольно-счетной палатой готовятся на основе нормативно-правовых актов, регулирующих деятельность контрольно-счетной палаты, поручений президента Республики Южная Осетия, постановлений парламента по осуществлению контроля за исполнением государственного бюджета, предложений, поступающих от подразделений контрольно-счетной палаты, а также предложений правительства и иных государственных органов на усмотрение коллегии. Рабадты рӕстӕджы ӕруынаффӕ кодтой Хуссар Ирыстоны президенты къорд указмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фарстытыл, стӕй цӕмӕй фидаргонд ӕрцӕуой контролон нымайӕн палатӕ геральдикон символ, эмблемӕ ӕмӕ тырыса. Уымӕй дарддӕр ма бавдыст уынаффӕйы проекты фӕлгӕтты контролон нымайӕн палатӕйы сӕрдары бартӕ хъуамӕ фӕуӕрӕхдӕр уой, кӕцы йын фадат ратдзӕн хӕдбарӕй снысан кӕнын сӕрмагонд рангтӕ экономикон ӕдасдзинады булкъонӕй онг. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон.